ensemen bel chi della partida. Che stenda era il campionadi mundial freeski en la Engiadin'Ota, meglier detg sil Corvatsch. Dalla partida èn ils migliers atlets e las migliras atletas digl entir mond e muossan là lur pli spectaculars trics. In dils gronds favorits era Andri Ragettli, chi ho oz er gia gudagnà la medaglia d'or. Ed ina medaglia da bronz svizra ha'l er anc do per Fabian Bösch. Totes dus en la categoria slopestyle. Ia, slopestyle, anc mai sentir? Fa navot. Andrina Gettli ans muossa ussa che chi slopestyle è insomma. Hallo miteinander, ich bin Andrea Gettli und ich bin in der Nationalmannschaft im Ski Freeski. Ed el ans piglia sül run. Quai vuol dir sün il traget cun ils rails, quistas stengias inua cha schlischan suravi e fem tricks ed ils sils. Il böt per il slopestyle es da fer püs difficils trics ün zieva l'oter. E que, scha pussibel, sainza sbagls. Sch'ün tric garda ora bain, do que nempe dapü puncts. Niente uschè simpel da svolver püssas votas intant cha svola püs meters ot e püs meters lunsch. Ma precis quist es slopestyle. Wow, quei ei or mecta cool. Ed Andri para da ver quei veiramaing aint a man. Dovra schon anc curasch. Sto dar tiers, i vess cret tema da dir sur quellas otas schanzas or. Betg uscheia profis. Per els para quei dad esser insomma in problem. Angst ist ein bisschen das falsche Wort, weil ich denke, Angst ist nicht so gut, einfach ein bisschen Respekt haben. Nein, Angst will ich nicht sagen, weil man fängt halt klein an und dann baut man immer ein besseres Gefühl in der Luft auf. Und Das braucht halt viel Übung. Ich meine, ich habe mega klein angefangen schon mit diesen Sprüngen. Ja, kann eben immer etwas falsch gehen. Man muss auch lernen umzugehen. Wenn man sonst merkt, es geht irgendwie nicht auf, das Ganze, sollte man sich einfach gut anspannen und probieren, nicht irgendwie den Kopf anzuschlagen oder so. Und dann sollte es eigentlich nicht so schlimm sein. Mit 7, 8 habe ich mal so Freestyle-Ski probiert und es hat mir einfach so viel mehr Spaß gemacht. Ich habe mich so frei gefühlt. Wir haben früher immer unsere eigenen Schanzen gebaut, im Tiefschnee bei uns daheim. Neben der Piste rausgekommen und versucht, eine halbe Drehung zu machen und immer weiter. Und Das war schon ein rechter Kick gewesen, früher. Das erste Mal, als ich gesprungen bin, bin ich glaube etwa 8 gewesen. Und ich denke, dass es das geilste Gefühl war, das ich je hatte. Und jetzt, 12 Jahre später, und dann springst du halt so Sprünge. Ja, ich glaube, es gibt keinen speziellen Tipp. Einfach Spass haben und Klein anfangen, nicht übertreiben, definitiv auch Spass daran haben. Ja, Spass ist das Wichtigste. Nachher kommt alles andere. Dann macht man Fortschritt und man wird besser und lernt größere Sprünge springen. Aber es braucht halt ein bisschen Zeit. Brexit. En ple ch'ins sainta per mument en prest mincha emissiun da novitats. Brexit. Brexit. Brexit-Abkommen. Brexit. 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 Damai la sorteida dalla Gronda Britannia dall'Uniun Europeica. E venderdi vessi gia dad esser uschè lunsch, però empè è il Brexit nia spusto. Che vul dir che las leschas ed ils contracts actuals tranter l'Uniun Europeica e la Gronda Britannia restan pel mument uscheia scu enfin ussa. Mo ad exact talas leschas levan els dalla Gronda Britannia buc pli far obedientscha. Els levan decider sez sur da quei. Ad ord quella raschun han els votau avon gleiti treis onns: Nus lein bandunar la Uniun Europeica. Per saver far quei less la Gronda Britannia denton in contract che reglescha tut las relaziuns denter la tiara e la uniun. Quei contract ha 181 paginas, a buc tuts ein cuntents cun mintga sola pagina, no che va per raps ni cunvegnas. Senza contract fuss in Brexit è pusseivels, lu dess quei denton in grond caos, perquei che negin sa propi tgei che schabegiass. Prime Minister. Ils politichers del parlament e della regenza a Londra ston emprem esser d'accord per che il Brexit sa schabegiar. Ma pel mument vegn aron tuts a schignar. A perquei che negin paran dad esser perina, el gi del Brexit vegniu stuschaus. Sin cu, gliez da quei ein ils politichers è un bu perina. Per saver telefonar ni avec internet sez nos telefonins dovri differentas antennas. Forsa avais schon fatg stem chi dat da quellas al voss conturn. Antennas per signals da telefon. In per da quellas èn fitg novas, per fitg novas tecnologias. Sco quella co, sei territori da skis a Laax in antenna da 5G. 5G è ina tecnologia da termetter datas senza cabel. Telefonins e tablets drovan per exempel ina tala tecnologia. 5G è lu la pli nova versiun. Actualmein drovan ils biars telefonins en Svizra oravontut 4G ni 3G. Quella tecnologia da transmetter datas san s'imaginar sco ina via. Tochen che 42 autos han plaz da dir la via giu cun 3G, èsi cun la megliera versiun da 4G schon 450 autos. Cun 5G vegn quello ad esser 10.000 autos. Pia, ina massa datas che vegnan avant sin nos telefonins ad auters apparats. A pli spert che dapli datas san vegnir a di, a pli spert che nus vein per exempel cargar giu in film digl internet. Concret vegn quei a di circa 20 pli spert che oz Cun quella nova tecnologia da 5G insò allura il futur betg angal carger films sez telefonins pli spert. Er otras maschinas ed apparats profiteschan da 5G, chi savess uscheia schizunt revoluziunar il nos mintgadi. 5G ha treis avantatgs. La tecnologia sa carga giu dapli datas, ha dapli capacitad per se collegiar e sa reagar pli spert. In avantatg della spertezia vegn seigi schon udeu, films ein cargai giu bia pli spert, quei vala per giugs. La reacziun pli sperta ha in grond avantatg per autos che van da sez. Cun ina collegiaziun dad internet che reagescha spert san tals autos communicar meglier cun internet. Per exempel sche va per la situaziun da traffic. L'auto gi sin tgei via che lei ha suvent lu ton pli spert l'informaziun che la via ei libra ni aber buc. Aschia ston ils autos buc mo sefidar sillas cameras, mobein era sin datas dalla reit. E la capacitad semida è cun 5G. Bia dapli maschinas san sa colligiar cugl internet e communicar ina cun l'autra. Per exempel ina maschina che producescha rauba che ha plirs pigns tschurvials che sa lu tschintschar e luvrar in cun l'auter fetg spert. Ed er sch'i dat avantatgs cui 5G enfin oz datti angal pacas da quellas antennas 5G en Svizra. Perche chi quei dovra temp ed er ina massa raps per installar talas novas antennas ni per renovar las vias. I dat però er glieud chi è piuttost encunter e chi è er tema da questa nova tecnologia. Quellas vias da 3G, 4G ni 5G se basan sulla medema tecnologia. Ellas vegnan termessas sin frequenzas, pia la onda che vegn termessa dallas antennas. Ei dat differentas ondas, liungas e cuortas, amo in cert diember da frequenzas ei reservaus per quella tecnologia. Quei diember resta pel mument il medem, è cun 5G, pia esi buc da temer che 5G ha ina pli gronda influenza sulla sanadad. È la radiaziun e ses effects sin la sanadad fan quitaus. Mintga apparat tecnic radiescha, per exempel cun Bluetooth ni Wi-Fi. La radiaziun vegn controllada ad astga buc surpassar in cunfin. In cumparegliaziun cun autras tiaras è quei cunfin en Svizra piuttost bass. Ma per nezegiar las pusseivladads da 5G del tot fosse necessari d'alzar quei cunfin. Cun megna auta radiaziun han experts da miedis am buovon d'experientscha per saver giudicar con malsegir che quei foss. 5G, il futur de nossa communicaziun, per telefonins, per maschinas ed autos. Ma tochen oz datti fetg paucs apparat che san lu far diever da 5G. Quei vegn lu cul temps. E sche lura fissens già a fin per oz. Az giaveschan che una bella sera e betg emblidè l'ora da midar las oras, se ne ora anavant. Ciao insemen! Na. Na, i ca che è be schi don, savez, pi bod davi adina puspè in gec il minisguard. Et regurdez anc? Uschè scu quella co davos me. Oh, oh, oh. Perché va pensò da strubegier un po' l'onder? E ciao insieme. Oh! Ossa è schon da debe ple capito insatge. I vi puspè ver un po' action e perché è neiras oras da saglientar puspè net insatge. E lasciar explodar. Explodar. Ist es pronts? Ein, dus, treis! Ciao zusammen.